Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. March 1, 2022, ngan Martes han ikawalo nga semana han katuigan. An aton yana ebanghelyo sumala kan Marcos, Kapitulo 10, bersikulo 28 ngada 31. Niyan nagyakan hi Pedro, "Kitaa, ginbayaan namon an ngatanan ngan sinunod kami ha imo." Nagsiring hi Jesus, "Nasiring ako ha iyo, bisan hin-o nga nabaya hin balay o kabugtoan, iroy, amay, mga anak o mga uma, tungod ha akon ngan han maupay nga sumat, makarawat hiya hin labaw pa kadamo nga balos dinhi hini nga kinabuhi. Makarawat hiya hin kapin 100 kapilo nga mga balay, kabugtoan, mga iroy, mga anak, ngan mga uma, ngan upod man liwat in mga pagtimaraot. Ngan makarawat hiya han kinabuhi nga dayon ha umarabot nga panahon. Kundi damo an mga nahiuna yana nga mauurhi, ngan damo an mga naurhi yana nga mauuna." An maupay nga sumat han aton dayon nga kataluwasan. Pagdayawon ka, Cristo. Haliputay nga pamalandong. Mga kabugtoan ko, hin kamakaruruyag. Hin kamakaruruyag pamatian an pulong nga aton yana binasa. Nga iton Dios maaram magbalos. Ngan kon nagbabalos hiya, mas labaw pa iton iya iginhahatag. Ngan diri niya ini ighahatag niyan na la didto na ha langit, kundi bisan dinhi hini nga kinabuhi ha kalibutan, makarawat hin mas labaw pa. Mga kabugtoan ko, it dako nga pakiana, hi kita, andam ba kita hin paghatag ha iya hit iya gin-aaro ha aton? Kon iton Ginoo diri maimot, diri ngani nagtitipid, nga sugad-sugad, aroy, gutiay na la, gutiay na la, ini la anay. Hura hiya, hura. Hura ba liwat kita ha iya hin kamahinatagon? Hura ba kita ha iya hin kaabri hit at kalugaringon para hit iya gin-aaro ha aton nga panahon, pag-ampo, pagsingba, pagserbisyo, pagmisyon, pagpasangayaw han maupay nga sumat? Tingali, it iba ha iyo, pareho-pareho kan Simon, nga binaya na. Siring niya, kami nga mga binaya na, ano naman la? Tingali, damo na an imo na nahibulig han singbahan, nahipaangbit han mga nagkikinahanglan. Tingali, naghalad ka hin usa nga butang nga makuri ngan ginadakoi para ha imo. Nagsakripisyo ka for the Lord. An imo inop, imo gin-let go, kay ginkarawat mo an call of God. Today, what a consolation it is for us to hear God telling us, "Hindi ka uwing luhaan. Hindi ka uwing luhaan." Han akon pagbati han tawag han Ginoo ha akon ngan hin pagpadi, an akon usa la nga concern, paano na lang yung mga kapatid ko? Paano yung mga magulang ko? Kay suwag man ako. Paano ak makakabulig ha ira kon aadi ak didi hin pagserbisyo komo padi? Pero pinaagi hin grasya han Ginoo, nahibaro ko hin pagtapod ngan pagsarig ha iya. Sige, Lord. Kon asya man, I will follow you. And then, when I look back, waray an Ginoo pagkulang hin panimangno. Waray an Ginoo pagkulang hin grasya. Kay ha luyo han mga problema nga inutubangan an akon pamilya, nakalapos gihapon, nagpakatapos an ak kabugtoan. Ngan salamat hira tatay ngan hi nanay, aada pa. Kanan Ginoo ini panimangno. Kanan Ginoo ini grasya. Dida it kasingkasing ini nga pag-embrace han iya kaburut-on. No? Once magin total ini hiya, no? Naabrihan it at mga mata hin mga kaupayan nga waray naton paghunahunaa. Sugad pananglitan an akon kaingad han usa nga parokya nga diri ko ginhunahuna nga hingangada ako kay iba an akon preference. Ngan actually, parang at the back of my mind ay may-ada ako mga fears, no? Pero when I finally was able to embrace the call of God and to let go of my fears, no, of my, yung mga ginhunahunaan ko nga kon hingadto ngani kini, magsusugad ak hiton, sugad hiton, of my plans, no? When I was able to let go, my eyes were open to see there is so much here hin mga kaupayan. Damo nga mga sorpresa nga, hala, maupay mga iyan dinhi. Hala. Kumbaga, di mo ma-expect. Huhuraon ka it Ginoo. Dako la nga angay naton, kumbaga, ano ini, malapusan. Iton aton naman, too much attachments. Kay ura-ura na kita hin ka-attach ngada hin usa nga, siya unta, usa nga butang, usa nga eksperyensya, usa nga tawo, usa nga inop, usa nga kahimtang, no? Usa nga ginhunahunaan. Diri ngani ito nahitatabo, we still keep on thinking hiton, di ba? Kay attach ka pa. Adi ka na hin iba nga kahimtang. O waray ka pa hito dida nga kahimtang. You keep on thinking about it because aada ka pa hit dida nga sobra nga attachments. Sanglit pananglitan kon adi kita hin, kumbaga yana, nagkukuri dida it pandemic, asya man iton aton yana kamutangan. Pero kon it attachment, aada pa hin kinabuhi nga masayon, aada pa hin kinabuhi nga libre kita, bisan ano iton aton karuyag, nga waray mga health restrictions, no? Nga karuyag naton face to face or whatever, makadto kita, maglalakat or iton nga waray mga makaurulang. Pero dara kay it at kahimtang yana, damo man it nakakaulang. Pero kon attach kita ngada hiton na klaseng kinabuhi nga waray makaurulang, hay ini yana nga aton kinamumutangan. Tungod hini nga attachments, ngada hini nga at karuyag nga klaseng kinabuhi, pero at reality di man asya. Nagigin reklamador kita. Nagigin reklamador. Nagko-complain, nagko-compare, maupay pa hadto. Unta sugad, nagigin full of regret, sana sugad, sugad hiton. Nagigin bitter it at kinabuhi. Ngan pakiramdam naton, nakukuhaan kita, naibanan kita, nagigin miserable kita. And then, happiness does not come by. Paru-paro hin alin, hin aalinan hiton kalipay. Bug-os naton nga adlaw, puro na la pag-inaringit. It is exactly the opposite of the one who is able to let go and embrace the will of God. It is exactly the opposite of the one who is able to accept the life and the path nga iginhatag ha aton han Ginoo para dida hini nga kinabuhi, dida hini nga dalan, magdayaw kita ha iya ngan pagpasangyan maupay nga sumat. Ngan kitai daw, dinhi pa la ha kinabuhi ha kalibutan. we receive more from the Lord. We receive happiness. We receive so many surprises hin mga kaupayan. Tikang hit at kinabuhi yana nga kinamumutangan nga hadto anay, bangin diri naton iton originally ginplano ngan ginkaruyag. Pero we have learned to let go. We have learned to embrace. And then our eyes were opened to the good things in store dida hini nga kinabuhi. Ngan hit mga tawo nga aton nakikilala. Ngan hiton mga goodness nga may-ada nira ginpapaangbit. And then as we look back han aton mga binayaan, God is taking care of them. Kay iton Ginoo, ura-ura hin kabuotan. Ngan ini nga iya pagkabuotan nga hura, karuyag niya ipaangbit, ngan ighatag, ngan igpuno ha kada usa ha aton nga nakarawat han pulong han kinabuhi.